Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Yağmur Yüksel sosyal medya hesabında setten yepyeni görüntüler paylaştı. Video görüntülerde Yağmur Yüksel ve küçük Miran Karabey de yer alıyor. Biz de sizlerle yepyeni videonu paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın.